Madali. Dakoba. Tumira ng 3. Wala. Rebound kay Jed. Jed Lorenzo. Nagmamadali. Sumalaksak. Ayun na. Wala. Rebound kay Esteban. Nabuha ni Esteban. Rebound kay Nobi. Nobi nagmamadali. Pass to the ball. To Dakoba. To Nobi. Ang ganda ng pagdalon. Time out. Lab. 6 and 30 seconds. Okay, naman ang hacking. Ball. The ball. Pinasa kay Nobi. Nobi. Pilit. Pasok para kay Nobi. 51-44. Okay. Ay na si Michael. Michael tumira. Wala. Rebound na pa rin. Uy! Pinaliwa pa rin. Wala. Kaninang rebound. Dakoba. Uy! Steal. Steal ni Shernan. Pass to Jet. Nagmamadali. Ay na steal lang. Robbery violation. Para kay Jet. Simple. 2 minutes. Dakoba. To Lucky. Lucky. Tumira ng 3. Wala. Rebound by Michael. Michael, pasa kay Big Boy. To Lorenzo. Lorenzo, nagmamadali. Pass to Shernan. Pasok para kay Shernan. Score, 51-48. Taki. Esteban. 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 Nagpunta na ako ni Michael. Same ball. Substitution. Down the ball. Pass to Nabal. Nabal. 20 shoot. Nabal. Pasa kay Gloria. Gloria. 5 to shoot. Lagi rebound. Supaltal ni Shernan. Paking pa rin ng bola. Supaltal para kay Shernan. Nabal. To Gloria. Gloria. Knock-knock. Tumira ng 3. Wala. Rebound by Nobi. Tumira. Wala pa rin. Rebound. Rebound by Orsolino. Sumalaksak. Tumira. Wala pa rin. Bundok. Tumagal. Orsolino. Sumalaksak. May foul. Sino ka ang foul? Foul number 14. Personal foul. First team foul. Nakuha ni Nobi. Nagpamadali si Nobi. Nobi. Esteban. Esteban. Sumalaksak. Wala. Rebound by Orsolino. Tumira. Wala pa rebound ni Nobi. Papikan. May foul. Guspalwet. Kay Nobi. Pinasa kay Dakoba. Nag-isa kay Pasok para kay Dakoba. Dakoba. Pass to Jed. Jed. Sumalaksak. Pass to Lorenzo. Tumira. Pasok para kay Lorenzo. Dakoba. Dakoba. 10 seconds shot clock. Nabal. Pass to Bundok. 5 seconds. Nabal. Tumira. Wala. Rebound by Melbourne. Overtime. Last 5 minutes. 70 all. All 70. Overtime. Okay naman ang pakingan. All counted. Bonus free throw by Gloria.
Bonus Pedro. Kasi